Hoćete da nas ima više? Neću ja. Imam. Pogledajte u kadicu. Nađi se. Ali ako staviš na prvo mesto, to ti je prvi strani. Koji si prvi strani imao? Onda će vas sekada mi kaže. Ja ne povijem, gledaj ti tu je negdje. Tako jačamo ovaj način. Što gledamo, ona pošiza. I sad ovdje da vidimo, četvrti, sedmi. Engleski strani jezik prvi je, koji drugi? E pa mi smo...